Mawu ƒe amenuveve mi gale kpɔ eye mi le se miabe subɔla numɔvi dodzi Paul ƒe gbe nye ya. Menye gbedoɖaƒedzikpɔla le Kpove Zion eye tɔxɛ ɖe le ŋɔtse nutowo me le Togo be anyigba dzi. Mi le zɔ mɔ ɖe ke ye mi le dza wu enu egbe eye mi le ƒo nu ku ɖe aɖe ŋuti. Enya ɖewo lea mi gblɔnɛ kpo vɔa eme sonuawoa miava kpɔe. Míagblɔe bena ne míxlẽ Biblia so aɖe be nya ŋutia mídze gɔme bena eku kple agbe le aɖe be asi me. Vɔ Biblia be ame ke do ha kuia ela ɖu yebe kutsetse. Ye mi le ƒo nu ƒo be kema aɖea edona ati nyuie, edona ati gbegblẽ. Ati nyuietɔe nye nu nyuie ke be gblɔ eye ati gbegblẽ nya gbegblẽ ko be gblɔ. Mía tɔgbe ɖeka ye woame evea wonyi venaviwo. Ne míxlẽ nu le Mose be agbalẽ gbãtɔ eta 25, ne míxlẽ kpukpui 28 va se ɖe kpukpui 29, míake ɖe mía tɔgbea be enyawo ŋuti. Mose be agbalẽ gbãtɔ eta 25 kpukpui 28 va se ɖe kpukpui 34. Eye míakpɔ bena venaviwo nye eye wonye Isak be viwo, woanɔe nye Rebeka. Ye Esau kple Yakob ya wodzi wo. Togbɔ be dzilawo Mawu ƒo nu ƒo na vinɔa be ɖevitɔ la va nye ame xoxotɔa hã, amegã xoxotɔa hã, Biblia bena Esau sɔ ebe ŋgɔgbevia nyenyea sɔ dzra le nuɖuɖu ta. Ke ye be yi va yi ɖa delã, ye be gbɔ va edɔ wui ŋkpɔ nuɖu o. Ye leke dɔ le wui ɖoa, eva gblɔ na nɔvia be nena ne yeaɖu. Nɔvia be ne yeane nu ne ba ɖua, ne gblɔ be so egbedzia ye ŋgba nyi ye fofo be yetrɔ zu ye nɔvi. Eya sɔe be nyakpo be nye ye dza gblɔ. Ne woxlẽ nya ye dzia, wobe kpukpui 34 gblɔ bena wobe Yakob tsɔ abolo kple bɔbɔ nɛ. Esau tete wòɖu nu, nunu eye wòtso dzo. Ale wòwɔ eye Esau do vlo eƒe ŋgɔgbevinyenye. Mi ɖe kpea? Kema ne míase nua gɔmea, míakpɔe bena enyakpo ya be ya le dza gblɔ. Nɔvinye, nenye veyi be nyawoa, nya veyi maɖu lo, nya ɖe kpem le funu o. Ne magblɔ nɔ be onyi fofonyea, enyakpo be nyie. Eya bu be nyakpo be nyi vɔa, enya va do ŋuti na. Kema aɖe ya ke mi zãna, aɖe egblẽna nu, wobe edo vlo ye be ŋgɔgbevinyenye. Ŋke be sɔ do vloe o, ese. Enya ke be ke nu gblɔ, ne ɖe be xɔ nuɖuɖua ye ŋƒo nu ƒo gblɔ nyawo wa, mava me o. Kema enya gbɔgblɔ ya, eɖo asixɔxɔ. Ye ŋuti egbe kewo mi dona ɖa ku miaba ɖe wa, nya nyuie kewo mi gblɔna, woɖo asixɔxɔ. Gaƒoƒo ya me ko ɖe kpɔm le se gbenyea. Fiƒode nya kewo wo ŋutɔ wogblɔ ɖe agbewo ŋuti, ke tɔgbewo wogblɔ ɖe agbewo ŋuti. Nu kewo nya be wonye aɖe be nya gbegblẽ ɖewo ye wogblɔa, wòle ate ŋu trɔe to gbedodoɖa me. Esewa, exɔ nu ɖu to na nɔvia be so gbedzia, etrɔ zu ye fofo. Nyateƒea, evava me. Mim sena Esau be ŋkɔe gbe si gbe Israel si ke nye Yakob nene o. Efiɔ bena gãnyenyea Mawu sɔe nɛ. Ye fofoa ŋutɔ gba xɔ ba sɔ gãnyenyea sɔ nɛ trɔ xɔ ɖevinyenye. Enye ke le ƒo nu ƒo kudo wa, ŋdo dzesi ŋɖe ke ye ŋdo dzesi ke ŋba do gbe ɖa sugbɔ. Ye le nyi be ŋgblɔna be ne ŋɖe srɔ̃ ne nye ŋdziviwoa mewɔ ŋɖe kpe o. Nye ŋnya be nya ke ŋgblɔna enya be nyi o. Ke ŋba ɖe srɔ̃ nyawoa, nye ŋba le dzivi o. Kaka míabe comité be responsable va yɔm be yewo sena ŋgblɔna nene. Ne nu ke mle wɔ na srɔ̃nye ye mle fɔ fu le dziviwoa, magblɔe be o. Enya kpo be nyi ŋgblɔna be ne ŋɖe srɔ̃a ne nye ŋdziviwoa mɔ ɖe kpo Mawu be dɔ kpo ŋbe mawɔ. Ne srɔ̃nya negbe nɔ ɖa nu nam kpo. Ne ba nɔ nya nu nam, ba nɔ kpe ɖe ŋutinye ne mawɔ dɔ na Mawu. Nye nya be nya ke ŋle gblɔ wa, wola do ŋutilã o. Ne nye mawlɔ ɖe mi wa, ŋba trɔ nyati ŋua be nyagbɔgblɔ. Mu nye ame bu be nya ŋle gblɔ na wò, nye ŋutɔ ke le ƒo nuƒo na wò. Mu nye ɖasefo alo mu nye nu ke dzɔa be dome nyi la. Ye nene be nu ya gbedodoɖa kaka gbe Mawu va kpɔ nublanui nam. Egbea vi le asinye. Ta mu nye tsɔ gblɔ ɖewo ko mu nya o. Ne mu na kpɔɖeŋu nyea, nye ŋutɔ ŋva do dzesi. Ye ŋva nye be nu kewo mi gblɔna aɖea ese ŋutɔ, ezo be nyi, etɔna zu ave gãwo, edzraa nu ɖo, ewɔna nu nyuie. Vɔ ne mi sɔ nu nyuie wɔ be akpa dzi nɛa, ela dzra nu nyuie ɖo le miabe agbe me. Mu xɔ nu nyuie ɖe agbewo dzi le aɖe be nuwu ya me. Mawu ne yra mi le xixe gɔnea me be mi zɔ mɔ kudo mi na ɖee lo. Bye bye.